Һаумыгыҙ мөхтәрәм милләттәштәр. Башҡорттар программаһы ер йөҙөнөң бар ҡитғаларына һибелгән милләттәштәребеҙҙе ия. Бөгөнгө сығарылышта Бурай Башҡорт кантонын ойоштороусыларҙың яҡты иҫтәлегенә таҡтаташ асыу. Туйкины принадлежали к сословию башкир, племени Юрми. Мәғрифәтселәр Кәбир һәм Фазыл Туйкиндарҙы хәтерләү кисәһе. Башҡортостан тарихының быға тиклем Рәсәй тарихында танылмаған, инҡар ителгән биттәре асыла бара. Ысынлап та, хәҙерге Бурай районы үҙәге Бурай ауылы 1918 йылдың март-апрель айҙарында Рәсәйҙе дер һелкетә. Был ваҡиға ҡанлы Мәскәү большевиктары оло ҡурҡыуға төшә. Йәғни Бурай халҡы Бурай башҡорт милли шураһын ойоштора һәм Бурай башҡорт автономиялы кантонын иғлан итә. Яңы барлыҡҡа килгән Башҡортостан автономиялы республикаһы һәм автономиялы кантон. Тарихтағы был феноменаль ваҡиға нимәнән ғибәрәт? Һүҙ тарихсы Азат Ярмулинға. Һаумыгыҙ мөхтәрәм милләттәштәр, Башҡортостан автономияһы тарихы тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Башҡортостан автономияһы өсөн көрәштә башҡорт халҡының бөтөн вәкилдәре, бөтөн ҡатламдары ҡатнашҡан. Шулай уҡ ошо милли хәрәкәттә автономия өсөн Төньяҡ-Көнбайыш башҡорттары әүҙемлек күрһәткән. Билдәле булыуынса, беренсе мосолман съезында Башҡортостан делегацияһы Башҡорт милли хәрәкәтенең идара органы Башҡорт өлкәһе шураһын ойоштора. 17 йылдың ноябрында автономия иғлан ителгәс, Башҡорт милли хәрәкәт эшмәкәрҙәре Башҡортостан автономияһын тормошҡа ашырыуҙы нисек тормошҡа ашырырға тигән фекергә киләләр инде. Сөнки Өфө тарафтарында, Өфө һәм Өфө губернаһы большевиктар ҡулында була. Шуға күрә лә 1917 йылдың декабрында Ырымбур ҡалаһында ойошторолған 3-нче дөйөм башҡорт ҡоролтайында ошо автономияны тормошҡа ашырыу мәсьәләһе ҡарала. Һәм унда ҡоролтай делегаттары автономияны 2 этапта бойомға ашырға тигән ҡарарға килә. Тәүге этапта, әлбиттә, Ырымбур губернаһы территорияһында, башҡорт улыстарында автономиялы идара индерелә. Һәм мында 9 кантон төҙөлә. Ә инде 18 йылдың башынан Өфө һәм Хабар губернаһы сиктәрендә Башҡортостан автономияһына индереү, мында съездар үткәреү, башҡорт өйәт съездарын үткәреү ҡаралған була. Әммә билдәле булыуынса, 18 йылдың ғинуарында Ырымбур ҡалаһы большевиктар тарафынан ҡулға алына һәм күптә үтмәй февраль айында, февраль башында Башҡортостан хөкүмәте төрмәгә ябыла. Һәм автономия өсөн хәрәкәт, автономияны тормошҡа ашырыу эше бер аҙға туҡтап ҡала. Бер аҙға туҡтап ҡала тип әйтһәк, дөрөҫ тә булмаҫ. Сөнки тап ошо мәлдә 18 йылдың мартында Борай башҡорттары большевиктарға ҡаршы күтәрелеп, үҙенең районын Борай кантоны, Борай автономиялы башҡорт кантоны тип иғлан итә. Һәм был хәрәкәткә 7 улыс ҡушыла. Борай башҡорттары Башҡортостан автономияһының 10-нчы кантонын, Борай башҡорт кантонын ойоштора. Һәм унда әйтелә инде документтарҙа Борай башҡорт милли шураһы ойошторолған тип. Әммә үкенескә ҡаршы был хәрәкәт оҙаҡҡа бармай. Март аҙағында Өфөнән килгән Ҡыҙыл гвардия отрядтары был хәрәкәтте туҡтата. Әммә шуға ҡарамаҫтан большевиктар күрәләр, Төньяҡ-Көнбайыш башҡорттары ла автономия өсөн хәрәкәт бара, улар ынтыла. 22 йылда Оло Башҡортостан мәсьәләһе килеп тыуғас, уны әйтеп үтергә кәрәк, ошо Төньяҡ-Көнбайыш төбәгенән сыҡҡан вәкил, Төньяҡ-Көнбайыш башҡорты, Бүздәк районының Аҡтау ауылы кешеһе, билдәле милли хәрәкәт эшмәкәре Муллаян Халиковтың инициативаһы менән сығарыла. Сөнки ул мына ошо 17 йылда 3-нче дөйөм башҡорт ҡоролтайында ҡабул ителгән ҡарар нигеҙендә яңынан был мәсьәләне күтәреп сыға һәм Рәсәй, Мәскәүгә үҙәк Совет хөкүмәтенә мөрәжәғәт ҡабул ителә Башҡортостан хөкүмәте тарафынан.
олы Башкортстан, ягъни Өфө губернаһындагы яшәгән башкортларны Башкортстан автономиясына кушу мәсьәләсе. Бұл идеяны әлбиттә большевиктар үзәк совет власы кабул итә, чөнки улар күреп тора сынапта, Төньяк-Көнбайыш башкортлары ынтыла, уларда милли хәрәкәт көчле. Һәм 20-нче елның июнендә мына Башкортстан автономиясының формалашу эше ошо Өфө губернаһын Башкортстан автономиясына кушу менән тамамлана дип әйтергә кирәк инде. Һәм бында әлбиттә бынан 100 ел элек 1912 елда Борай башкортларының күтәрелеше әлбиттә зур роль уйнай. Мең 1912 елдың язында Өфөгә Мәскәүдән Борай буласларын аямаска, бастырырга дигән телеграммалар ява. Үзәк газеталар был ихтилал турында ашыгыс сводкалар бирә. Ерле халык өчен бұл вакыйга эфһеҙ үтмәй. Күптәр шул сакта ук язага тартырыла, күптәр аҙағыраҡ шәхес культы вакытында юк ителә. Әммә ғәҙеллек һуң булһа ла өҫкә сыға бара. Хәҙер Борай ихтилалы тарихсылар тарафынан архив документтарына таянып өйрәнелә. Ҡасандыр буласы дип табылғандарҙың исемдәре аҡлана. Бынан 100 ел элек халыҡты тетрәндергән ошо вакыйгага арнап Борайҙа оло саралар ойошторолдо. 10-нчы Борай кантоны булып тарихка ингән был ихтилал онотолууга дусар булғайны. Әммә ул халык хәтерендә әле лә тере. Борай башҡорт автономиялы кантонын иғлан итеү, уның эшмәкәрлеген, ихтилалды яҡтыртыуға арналған ғилми-ғәмәли семинарға бик күп райондардан тарих, йәмғиәтте өйрәнеү, туған тел һәм әҙәбиәт уҡытыусылары, тарихсылар, китапханасылар саҡырылғайны. Совет власының ҡорағына аяҡ саламыҙмы? Дәүләт итмәгенә тупаҫ рәүештә ҡул һыҙыу был. Федераль үтәнде тигәндә баш баштыҡланып ятаһығыҙ. Бисансағыҙҙа китеп ҡотолоғоҙ! Етте! 1917 йылдың ноябрендә Ырымбурҙа Башҡортостан автономияһы иғлан ителһә лә, ул Совет власы тарафынан хуплау тапмай. Бәләбәй, Бөрө өйәҙҙәре халҡы үҙҙәренең автономиялы бәләкәй Башҡортостан сиктәренән ситтә ҡалғаны өсөн борсола. Республика мөхтәриәтен иғлан иткән көндәрҙә Борайҙа Бөрө өйәҙе мосолмандары съезы ойошторола. Улар автономия яҡлы булыуҙарын белдереп, үҙәк шураға телеграмма ебәрә. Ваҡиғаларҙы халыҡтан иген, аҡса йыйыу тураһындағы продразверстка ҡарары ҡатмарлаштырып ебәрә. 18 апрелдә Борай башҡорттары һәм мишәрҙәре Борай волосы үҙәге ағзаларын ҡулға ала һәм Борай башҡорт милли шураһын ойоштора. Борай башҡорт кантонын иғлан итә. Был ваҡиға ысынында баш күтәреү була. Халыҡты Шәрәфетдин бай Хәмитов етәкләй. Шарафи Хамитов, его же сподвижники отказались выдавать 500 пудов хлеба и 30 тысяч рублей денег в пользу советской власти. Вопрос о причинах самого бунта, самого восстания, это было все-таки желание создать вот эту автономию, хотя действительно было уже 9 кантонов, и каково же было удивление, через 2 дня после ареста башкирского правительства возникает внезапно 10-й кантон. Но действительно это было шокирующе для всех. Асыҡ дәрестәрҙә, кластан тыш сараларҙа бер буат элек булған саралар тураһында һөйләнелде. Тарихи факттар килтерелде. Уҡытыусылар да, балалар да был теманы юғары кимәлдә белеүҙәрен һәм аңлауҙарын күрһәтте. Им оставался необходимый для полуголодного существования минимум, а излишки реквизировались. Зажиточное крестьянство негодовало, им приходилось отдавать то, что было уже нажито упорным трудом. Олы форумға әйләнде семинар. Борай район хакимияте был юҫыҡта бик күп эшләгән, документтар өйрәнелгән. Уның буйынса Шәрәфетдин Хәмитов тураһында сословиеһы ер биләүсе, милләте башҡорт, кәсебе сауда. Сауда сәнәғәт биналарынан ярма ярғыстары, өс тирмәне, иген пристане бар тип яҙылған. Әлеге ваҡытта ихтилалда ҡатнашҡан барлык кешеләрҙең дә исемдәрен асыҡлау дауам итә. Борай башҡорт кантонын ойошторған шәхестәрҙең яҡты иҫтәлегенә район китапханаһы бинаһына таҡта таш урынлаштырылды. Бу безнең тарих. Бу безнең үткәнебез. Һәм шуңа күрә инде
рәсми рәвештә Башкортстан Республикасы автономия булыр алдыннан Бурайда автономия булуы неме хакында сөйләсәң? Бу әлбәттә бурайларның төшүп калганнардан түгел икәнлеге хакында сөйләй. Автономия өсөн көрәштә тарихи Башкортстандың барлык төбәк халыктары ла әүдем катнашкан. Әмма райондарда был тарих яхшылап өйрәнелмәгән. Семинарда башка райондарда ла ошондай саралар узгару зарурлыгы турында әйтелде. Был эштә һәр авыл халкы үз батырларын үзе барларга тиеш. Нужно понимать, насколько это были смелые люди, которые в 2018 году сумели сказать свое, скажем, слово «нет» и выступить в поддержку своей автономии. Они не побоялись этого сделать. И вот сегодняшний день республики как раз вот она вот оплачена вот этим порывом как раз и в том числе и жителей Бураевского района и вообще вот всех окрестных, значит, вот этих районов, которые входили в состав Бурайской автономии. Шундай зур байрам менән мин дә һеҙҙе ихлас күңелдән тәбрикләйем. Сөнки без Башкортстан тарихын өйрәнгәндә, Башкортстандың автономия тарихын өйрәнгәндә һәр вакыт Көньяк Уралдагы вакыйгалар, Ырымбурдагы вакыйгалар хакында һөйләйбез. Ә бына бүген без һеҙҙең якташыгыз Каһарман Шәрәфи бай Хәмитов хакында ишетеп кенә түгел, балалар уны сәхнәләштерде 3нче мәктәптең тантаналар залында. Бик тетрәнеп карап утырдык. Һеҙҙең якташтарыгыздың батырлыгын, каһарманлыгы хакында республика халкына ла еткергә тиешбез. Туган якты өйрәнүсе Әлфис Мөгаллимов Бурай ихтилалы башында торган шәхес Шәрәфи бай Хәмитовтың шәҗәрәһен тергеҙгән. Октябрь революцияны тиклем Бурайда 6 мәсет эшләгән. Уларның мәдрәсәләрендә бер юлы 1000 шәкерт белем алган. Стәрлебаш, Танып, Солтанай мәдрәсәләре кеүек ул мәгърифәт үҙәге булган. 1914 елда Шәрәфетдин Хәмитов Бурайда мәсет һалдыра башлай. Әммә беренче дөнья аҙаҡ граждандар һуғышы тоҡҡанып китеү сәбәпле мәсеттен төҙөп бөтә алмай. Яҡташтары төҙөп бөтөп ҡуя уны. Ә үҙе зирәклек арҡаһында ғына иҫән ҡала. Ихтилалдан һуң эҙәрлекләүҙәр башланғас, йәш ҡатынын, 2 балаһын алып Ҡытайға сығып китә. Булдыҡлы кеше унда ла юғалып ҡалмай. Мануфактура аса, нәҫелен дауам итә. Бөгөн уның балалары ер йөҙөнөң бар ҡитғаларына таралған. Автономиялы 10-нчы кантон ойоштороусы ошондай арҙаҡлы шәхестәрен ололаны Бурайҙар. Бер ғаиләнән 2 яҙыусы һәм 2 шәхес, Кәбир һәм Фазыл Туйкиндар, киң йәмәғәтселеккә бик үк билдәле түгелдәр. Әммә уларҙың яҙмышы илебеҙ тарихынан айырылғыһыҙ. Киләһе яҙмабыҙ 1937 йылда репрессияланған, 1958 йылда аҡланған, ә инде исемдәре һуңғы йылдарҙа ғына телгә алына башлаған шәхестәр Кәбир һәм Фазыл Туйкиндар тураһында. Кемдәр һуң ул Кәбир һәм Фазыл Туйкиндар? Кәбир Туйкиндың ейәнсәре Рәйлә Туйкинаның «Кәбир Туйкин» һәм уның мираҫы исемле китабы презентацияһында һүҙ ошо хаҡта барды. Наш дед по отцу Туйкин Кабир Ахмед Каримович родился 11 марта 1878 года в деревне Зайкаратай Бугульминского района Самарской губернии в семье муэдзина среднего достатка. По материалам ревизии населения и записям в метрических книгах Туйкины принадлежали к сословию башкир, племени Юрми. Явзал Тагиров и братья Туйкины, и даже Ризайдин Фахридинов, эти имена у всех на слуху, это такие глыбы в нашей национальной культуре, и все вот они из одного рода, понимаете, вот что вообще просто это такое, значит, поразительное явление, род Юрми, вот и вот у нас издание «Многотомная история башкирских родов». И вот один из томов вот, мы посвятили роду Юрми. И в этой книге, значит, вот мы включили материал по генеалогии, по происхождению Туйкиных. Здесь вот дали и материалы ревизских сказок. В общем-то, деревня Зай-Каратай, она основана, как вот показывают архивные документы, башкирами рода Юрми. Правда, там были еще и представители другого башкирского рода, тамьянцы в 17-18 веков, они массово переселялись на запад, вот как раз из дебри Урала, вот, и в общем-то, такая двусоставная деревня, 2 рода.
Тормышта бик актив позициялы, алдынгы карашлы, белемле кешеләр булгандар. Улар икәүләшеп 3 томлык төрек тарихи исемле хезмәт язган. Уның бер томы үҙләре исән сакта дөнья күргән. 2 томы шулай ук башка бик күп иҗат кимештәре, шигырь, поэма, хатирәләр янгында янып юкка сыккан. Фазыл Туйкин тормыш курбандары 1812 елгы Ватан һугышы яугирләренә арналган Ватан каһармандары исемле тарихи пьесалар менән таныш. Хәтер кисәһе Кәбир Туйкиндың тууына 140 һәм агалы-кустылы Туйкиндардың атып үлтерелүенә 80 ел тулы көнне багышлап оештырылды. Есть такая версия, что наш предок родом где-то из северо-восточной Башкирии, один из руководителей второго башкирского национального восстания. После подавления восстания, во избежание репрессий, был вынужден бежать. С тех пор его наследники, его род проживал в Татарии. И вот уже после трагических событий, которые произошли в 30-е годы, после того, как были репрессированы и расстреляны видные татарские, башкирские просветители, энциклопедисты Кабир и Фазыл Туйкины, их дети вернулись на свою историческую родину, в Башкортостан. Потому что жить в атмосфере, когда все тебя знают как детей врагов народа, членов семьи врагов народа, сами понимаете, в те годы было очень тяжело. Они вернулись. Вот Рамиль Анасович насчитал, что история нашего рода практически начинается приблизительно, или даже чуть раньше, чем царствование Романовых в России. 20-нче буаттың 30-нчы елларында бер тапкыр кулга алына Туйкиндар. Азак 1937 елда Хавай Атласов эше буенча икеһендә кулга алалар. Һәм 1938 елның 15 февралендә Казан калаһында 9 кеше менән бергә аталар. Улар каланың Архангельский зиратында ерләнгән. 20 елдан соң 1967 елда исемдәре аклана. Вот я еще маленький был. Папа посадит меня. Ты должен знать своих предков до 7-го колена. И начинал перечислять. Ну, правда, тогда... вот и доходил он именно до Туйке. Это уже потом выяснилось, что, оказывается, и до Туйке были наши предки. Но до Туйке это уже не до 7-го колена, это уже 11 колен. У Туйке было то ли 8, то ли там 10, даже сейчас вот я ошибаюсь, детей было там. Они вот сюда, я теперь уже когда строю, сюда уходят. Ну, естественно, у них свои ветки. Они тоже Туйкины. Мне досталось в наследство вот от Сукар-Бабая. Вот он мне передал это древо. То есть это было, если вот здесь говорить, вот так вот. То есть вот эти вот все были на арабском языке написаны, вот там были. Это, ну, тут вот, это вот Кабир. Собственно, это мое древо такое, да, это вот Кабир с супругой Магерапсай. А тут уже пошли все дети Кабира, вот тут идут. Я вам так рассказываю, да, вот тут мой отец о нас, это моя мама, это я, Рамиль, значит, вот моя супруга Галина Александровна, вот мой старший сын, вот моя дочь, это их дети, так сказать, здесь вот. Да? Зәй Каратайда, Бөгелмәлә мөгаллим, Ырымбурда Шура журналында журналист, уҡыу әсбаптары авторы, фольклорсы, тарихсы, донъяуи фәндәрҙе үҙаллы өйрәнеүсе мәғрифәтсе, 350 төр үләнде берләштергән гербария авторы, һалдат һәм уҡытыусы ул Кәбир Туйкин. Тыуған иле өсөн эскерһеҙ көсөн түккән, әммә нахаҡҡа ғәйепләнгән шәхес. Туйкиндардың фамилияһы бит инде Туйка бабайҙан килә. Туйка бабай. Ул легендар шәхес рәүешендә, шул легендаларда, риүәйәттәрҙә генә һаҡланып ҡалған, ҡыҙғанысҡа ҡаршы, әлегә тиклем документтар, тарихи сығанаҡтар әлегә табылғаны юҡ, ул киләсәктә бәлки табылыр. Шулай ҙа Фазыл Туйкин, мәҫәлән, үҙенең шиғырҙарында әйтеп китә инде, нәйҙә Урал яҡтарында, Башҡорт ерендә яуҙарҙа ҡатнашып, аҙаҡ мына ошо
Бүгілме өйеді яқтарына барып сыққан деп дейбірек шындай фікір айтып кете. Кеңдайырелі білімлі болғандар, фольклор өрнектері ейғандар, дәрістіктер сығарғандар олар заманында. Түрік тарихы деген үс томдан тұрған хизмет язғандар, ағалы құстылы туйкиндар енді Кәбир менен Фазыл. Қызғанысқа қаршы ол түрік тарихының бір китабы ғана басылып сыға қалғандары юққа сыққан. Они по тем временам закончили медресе Мухаммадия, это в Казани. Это получили очень хорошее образование светское. А то, что вот Кабир, мой дед, он, значит, знал хорошо русский, это благодаря тому, что он прослужил в царской армии 7 лет. Значит, он оттуда уже вернулся с какими-то, знаете, знаниями уже совсем другими. Не то, что в деревне вот он видел или как, а уже более такие светские какие-то понятия. Но, наверное, все-таки, природно умные люди, больше я не знаю, как сказать. Милләтебезнең асыл улдары Кәбир һәм Фазыл Туйкиндарның исемен халыкка кайтаруда, уларның нәселдәре Фазыл Туйкиндың кызы Бүләк Фазыл кызы, Кәбир Туйкиндың улы Әнәс, Кәбир Туйкиндың yeğenләре Рәйлә һәм Рәмил Туйкиндар бик күп эшләгәннәр. Улар тугандарды оештырып, таныштырып торысы көз. Көстүлә улар данлы ата-бабаларынан ала. Лилия, курдак, шишлек, көлсә кеүек ризыктарның исеме уларда әзерләү шартлары турында әйтеп тораймы? Әйе, әлбиттә, кешенең яшәү шартлары ла, яшәү рәвеше лә уның туклану йолаһын булдырган. Башкортлар күбеһенсә үзләре итештергән ризык кулланган. Мәсәлән, безнең карт өләсәйләр урак менән тары, кара буйдай урырга йөргәннәр, көз йетһә киндер орлыгы йыйганнар һәм шул ярмалардан үзләренчә ризык төрләндергәннәр. Тары кысты буела шул замандан калган ризык. Башкортларның бронза буатында ук тары сәсеү турында билдәле. Галимдар ул мәлдәге игенчелекте тәпке игенчелеге дип атай. Башкортларның игенчелеге турында Иван Лепехин 1770 елда язып калдырган. Ул Котлыгужа авылына барган сакта халык мәш килеп һабантуйга әзерләнә ине. Ул байрам ер хөрү коралына бәйле дип аба. Улар күбеһенсә холо, тары, тарма, киндер сәскән. Әй буй башкортлары яхшы игенчеләр дип билдәләй. Салават районы Ишембай авылы басуларында ла электән тары үстергәннәр. Борын заманда картнәйдәр, инәйдәр, аландарда тары ней белән, урак белән урдылар. Тары китереп, бешереп, шуны киптереп, шуны ашарып үстегәндә шул. Тары кысыбы өчен иң тәүдә камыр эшләйбез. Төт халабыз, йомыртка халабыз, әзгенә шикәр кума халабыз, тоз халабыз. Шунан он халып бугылап, әдрәк утыртып куябыз кабартырга. Шунан һуң шул улы мейсемдә бешерәм инде мин шунда. Утын кызу кирәк бит бугапай. Утын кызу кирәк. Ялкын янып кына торсын. Тарыны бешерәбез. Юып тазалап ярмаһын бешерәбез дә, май, һөт халып, тоз халып, шунан һуң менә шул нәһенә коймагыны яймәһенә төріп қоябыз майдап, май білән. Яратам мешті мен қоймақтылы мұнда бішірем, бәліштәрілі шында бішірем. Еңілсә әсі қамыр яймәһен кызу мейіс қудында қыздыру, оны үтәлә тәмле итә. Тары кысты буен майлап, табаға тезеп өсі мейіс кызуында тотып, өстәлгә йылы килеш биргәндә, ул бик тә туклыклы һәм файдалы ризык. Байрам ашы тәйергәлә була уны. Йома сәйдәре аяташтарына ла килешә. Шулай келіп сығам нәбәтін қыстығы, шулай түрген бұлағыз. Шул. Шулай деп түрәбіз де, шулай деп халабыз да, майлап, айтып қоябыз. Ларында халырға керек. Бұл қыстығыдан кем қунаққа келе, шоларға бішірем мен. Бұрынға аштып бішірем мен, яштар бішірмәлі. Біздің Салауат районының күдей башқұрттары біз, шолардың ризығы енді.
Заман башка, заң башка тигәндәй, замана шаукымына бирелеп, авылдарда хәзер икмәк мейестерен һүтеп ташлап беттеләр. Ә кайбер ресторандар кузда бешерелгән ризыктары менән дан ала, акса таба. Йылыткан да, ашаткан да мейестер өйдең күрке, яме, кото. Ә инде уның кулында бешкән ризыктар безнең көнитмешебез. Халкыбыз ошо юлаларын ташламаһын ине. Хөрмәтле тамашачылар, башкортлар тапшыруы һеҙгә аҙна һайын тарихи мәғлүмәт һәм замана яңылыҡтарын еткерә. Тәҡдим теләктәрегеҙҙе Өфөләге 262-57-00 һәм өҫтәлмә 456 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Берҙәм булайыҡ, бергә булайыҡ. Һау булығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.